2021 hk'awꞈ April ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ bon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 11 ka naˉ ehˉ 1, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 11 ka naˉ ehˉ 1. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law ve, dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh k'ai k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e g'a k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ paw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ, paw sha la tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ mawˬ a ve pa taw, yaꞈ nyi kanˉ coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh k'ai leh naˆ tsuhˇ gu ve, htaꞈ ma pa taw gu ve le, na e tuˬ yoˬ tehꞈ, maˇ na e sheˍ naˉ maˇ na e sheˍ kaꞈ na e tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve pa taw, yawˇ naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ ve, moˬ hoˆ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ ve hk'e le hpehꞈ htawˇ, chi ve htaꞈ ponˬ e ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ tehꞈ, oˇ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve bawˆ daꞈ ve pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve htawˇ, maꞈ hpehꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ ti teˇ ti awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ gawˇ lehˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve pa taw, maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ-o ve htawˇ kaꞈ, teˇ nyi gaˬ k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve teˇ maˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ law ve pa taw, chi teˇ hkui maˇ g'aˇ leh shonˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ a kaꞈ, tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'a ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, dawˇ law ve teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ biˇ la ve yoˬ. Teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ kawˆ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh dawˇ law a ve cawˬ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hkanˍ gaˇ leh, oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve tawˍ daꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu hpeh k'ai taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ shaˉ hoꞈ lonˉ te teh taˍ leh, oˉ k'oˍ pui tcuh ve, oˉ k'oˍ pui maˇ pui k'o, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu tuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yonˍ ve, ponˬ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ law a ve, maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ shaˉ hoꞈ aꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hoꞈ lonˉ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuhˇ hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. K'o, baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, hk'aˬ le dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e k'ai-o le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuhˇ hk'aw lo ponˬ piˇ ve, chaw G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpfuhˆ leh, miˬguiˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ, chi teˇ hkui laꞈ haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law a ve aꞈ pa taw, oˇ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve aꞈ dawˇ law ve mawˬ tuˉ maˇ mawˬ sheˍ, dawˇ law ve oˇ ve aꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e yawˇ hkehˉ chaw te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ geh aˉ po k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ dawˇ law ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ g'a chehˇ tuˬ ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ chi ma ma chehˇ k'ai tuˬ ve mvuhˇmiˬ, Oˇ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law ve mvuhˇmiˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chi teˇ hkui yawˇ chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ chaw hpu k'oˆ hk'e te chehˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ haiˬ Yaˍkoˆ kaꞈ aˉ po k'o ceh te leh teˇ hkui teˇ yanˇ g'a jiˆ chehˇ ve chehˇ kuiˬ hk'e le hpehꞈ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi ve, yawˇ ve yonˍ k'oˆ ve, yawˇ ve g'a tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh dawˇ law ve pa taw, aˉ po k'o hk'aw g'a chehˇ kaꞈ yawˇ nyi ma chehˇ yeˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ ha hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ chi lehˬ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ. Ngaˬ hui caˬ ti ve chaw teˇ hpaˍ, sha ma ti ve chaw teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, caˬ nuˇ aꞈ mawˬ ve pa taw, caˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Sha ma tu awˉ chehˇ awˬ ve pa taw, sha ma yawˇ ti chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ti ve hk'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, aˉ hpeu meuˇ shiˍ lonˉ, aˉ hpehˇ shiˍ lonˉ, sha ma caˬ caˬ shiˍ maˇ nawˇ maˇ hteh chiˉ maˇ maꞈ g'a tuˬ yoˬ dawˇ leh, dawˇ law kuiˬ oˇ ve kaꞈ miˬguiˬ chi aꞈ yoˬ. Ti kuiˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo yoˬ. Chi teˇ hkui chaw awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ. Shawˉ hpaꞈ nyi g'euꞈ kuiˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo yoˬ. Shawˉ hpaꞈ nyi k'o g'a shaˉ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve pa taw, yaꞈ nyi kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ-ehˍ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve chi awˬ choˬ kaˬ lo yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ bon oˇ ve chi g'a tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law ve yoˬ. G'a tuˬ ve laꞈ shawˍ awˬ bon htaꞈ dawˇ law leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ biˇ la ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ. Yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve k'aw jaw lo mui taˍ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve dawˇ law taˍ ve laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ taˍ ve pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, chaw haiˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ yaꞈ taw k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hkanˍ ve tuˬ ve hkanˍ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yawˇ sheˍ htaˇ, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh kuiˬ tawˆ leh sheˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a caˇ tuˬ ve hk'e yoˬ, hk'e ceh ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ te ve tehꞈ k'oˆ ve leh, suhˉ caˍ naˍ caˍ leˬ guiˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. G'a caˇ tuˬ ve hk'e yoˬ, hk'e ceh ceh hkeuꞈ te ve k'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ guiˇ ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ aw. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ cawˬ pa taw, awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ naꞈ suhˉ caˍ naˍ caˍ oˇ liꞈ guiˇ paˍ hk'e le, g'uiˇ paˍ hk'e le g'aˇ hteꞈ ceuˉ g'uiˇ chehˇ a htoꞈ ma pa taw le, laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve pa taw yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 1 yaꞈ sheh g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve, dawˇ law taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve, mehˆ shiˍ tiˉ k'o maˇ mawˬ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh chi ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve, cawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve, maˇ g'a sheˍ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ, awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, suh ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ aˉ nyi le, yaꞈ nyi, aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi daꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ leuˉ leh daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ dawˇ law kuiˬ maˇ teh-o ve, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ g'a tuˬ ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shonˇ k'ai-o ve yoˬ, suh k'ai-o ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon shawˉ pawˍ lehˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ dawˇ law kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui cawˬ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ g'a sheˍ ve leh ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ sheˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh suh ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, to nuˇ to shaˆ k'aˆ caˇ toˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ, ngaˬ hui gaˬ tuˬ ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ ve nyi ma yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yeˬ tcuh laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a k'ai hk'a laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le teˇ ti le le teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ lo shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.